Hai kau itu belai belai kah? Mai tahu bilang ni pernah tangan kau kan ni amak katar habo karawan ni 12 unit bebak boleh banyak. Salbisin ni kau boros jauh tonggo salbisin ni to farok kebeng ni bahasa bah. Heke ide habam sekem mo tangka. Aron Israel ni bebak borok rok bono habo kerasar ni utungka nebat ni busla zero bom abono kenapa tamni hamba bo a jora solmanno kirjage aro kharai tongo zero bom Egypt ni kipil ka hake borok romoi bonoring horka tai zero bom by Israel bodol rok ni hailai ka Rehoboam no haini salaika nafa sangno kilai hili horbak bokinka tai tabuk no nafa sangno robak samung rokno heleng reke tai bini bokma hili horbak rokno heleng ke sangno no honai Rehoboam haini saka saltham ni bagai kutuloi thangra di heke ani thani kipiloi paibidi heke borok thangbaika heke bogal Rehoboam chakra borok bai kobiti salaika aborok wngkha bini buphani kogbiti sanai rok borok rokno ang tamno hinui sanai hinui bo sangka borok opiloi hai hinui saka tomungno nang tini borok ni seleng wngkhe borokno mondir tai borok ni chajakma tui khe sadi heke borok ni seleng wngwi tongnai bo chakra rokni kogbiti nalia tamokhe bo bai baksa tornai rok bini sak chaklai ni kogbiti no se nasio aborok se tabuk bini kogbiti sanai rok wngsio borokno hai hinui sangkha nafa rwlangmani poja no heleng rwdi hinui sanai rok no ang tamo hinui satung hinui norok kogbiti rwio bo bai baksa khe torbai nai sikla rok bono hai hinui saka no sanai rok no nwng o kok no sadi nini ni fasang no hilik horbak kok bokha tamokhe sini horbak no heleng rwjadi nai rok no hai hinui sadi ani yasi kotoi se aphani bwsang ni salai torkugo ani apha normo poja hilik bokha ang aborokni salai teibo hilik boksinai apha norok no chemuk sabai buo ang khe norok no korai no bumani buduk bai se bukur sokugui bunai noka saljakni ulo ani thani kipilui paibi hinui samatui no noka saljakni ulo khe Jeroboam tei bebak borok bugra ni thani kipilui paikha bugra chakra rokni kokbiti no norwui borokno khuk hamya tiklai saka tei chwrai rok phwrwngmatui no bo hai hinui saka ani apha norokno hilik horbak rwkha ang no horbak bo boksinai ani apha le chamuksa bai se bui korai o angle norok no sindiri bai se khorainai amo khe chubrui o Shilon ni diary Ahiya ni phuktui nebat ni busla Jeroboam no samani kok no nangrwknani muchungmani se aboni bagui no bugra lukurok ni kok no hunjuk kanliya borok bugra borok ni kok khwnaya nukhe no borok hai hinui sirkhok laikha
Daudni banta tamo manma tong Jisuni sajlani manthai je kwrwi Jisayani manthai je kwrwi himdi chwng nogo thanglai sinai rehabo saisung no nasidung eke Israelni borok sak sakni nogo kiphillaikha Juda amchaio tongnairokni bagwi simi rehabo habwagera wngwi tongsi eke habwagera bonbomwi tubujaknairokni bokhorok Adoram no Israel borokni thani thangdi hwnwi rohorkha tamokhe borok bono holong khitarwi butharlaikha abo haino Rehoboam dawai koraini malkhung nawi Jerusalemo khalai thangkha afuru ni simi no tabuk jora Israelni Daudni bosong no kebengwi phaio tabuk bebak Israelni borok Jeroboamni kiphilkha hwnwi khanakhe borok bono lukurokni kutung laimao phaidi hwnwi kobokha tei bono bebak Israelni bugra charwlaikha Judani bosong simingcha Daudni bosongni kok nawi tongsio. Shemaiah kok diary samani Rehoboam Jerusalemo sukhai kheno bo khorok 1,80,000 kahamkuk Juda tei Benjamin bosongni sengkrakrokno ringkha bo Israel bosongrok bai choba khlaiwi ha kiphilwi Solomonni bwswla Rehoboamni yago tubuna bagwi khao chongkha tamokhe Kaitorni borok diary Shemaiah no Kaitor hai hwnwi sakha Solomonni bwswla Judai habwagera Rehoboam tei Judani borokno tei Benjamin bosongni bebak borokno hai hwnwi sadi subrayung hai hwnwi sao norokni sakni takukrok Israelrok bai ta nanglaidi bebak borok sak sakni nogo kiphil bai suitung tamni hinkhe omo ang naimani se aboni bagwi borok bebakno subrayung dagi mano khwnakha tei subrayung sama hai kheno nogo kiphilwi thangbaikha Jeroboam Kaitor bai chalmani hwnkhe Israelni bugra Jeroboam hatai ha Ephraim no Shekemni kamiyungo chasarwkha tei aro salkaisa tongkha hwnkhe bo ulo thangwi Penuel kamiyung songjakha tei Jeroboam saisung hai hwnwi sakha tabuk ha Daudni bosongni yago kiphilwi thangwi mano tongmungno o borok Jerusalemo Kaitorni nokthar o ratharmung yapharna thangkhe hwnkhe borokni bugra ha Judani habwagera Rehoboamni thani kiphilwi tei borok ano butharwi haino hai Judani habwagera Rehoboamni thani kiphilwi thangphinai hwnkhe kokbiti nawi habwagera maknwi rangchakni musuk chwla takha tei bini borokrokno hai hwnwi sakha norok hakchalma Jerusalemo khulumna thangna belai no kutuk o Israelni borok naisikdi omo se norokni mwtairok norokno ha Egyptni tiklai tubunairok bo rangchakni musuk chwla masano Bethel o tonkha tei masano khe Dan o tonkha tabuk omo no kaisa chungchok wngkha hwnkhe borok hakchal Dan jora khulumna bagwi thanglaikhai Jeroboam hatai kuchukrok bo khulumjaknairok swnamkha tei bo Levi bosongni borok yarokno ochai chongkha Bethel o surima chaya Jeroboam nokha talchari talni nokha sal chibani salo ha Juda o khlaima hai kheno ter kaisa songjakha tei haiyo ratharmung ratharwi yapharkha hwnkhe bo Bethel o bo takmani rangchakni a
musugrokni thani ratharwi yapharka tei bethelo bo haya swnamo samung khlaina bagwi o chairok chongkha tei talcharni nokha sal chibai ni salo bethelo bo sak sak chongmani a salo bo swnamo hayao ratharmung yapharka tei bo Israel borokni bagwi ter kaisa songchakha tei hayao ratharmung ratharka tei satrai sokha. Elma kwtal post ni kaisajak hamer khai tongo amen.